Karakia mō te kai. Nau mai e ngā hua o te wā o te ngākina o te waitai o te wai Māori. Nā Tane, nā Rongo, nā Tangarua, nā Maru. Ko rangi nui e tū iho nei. Ko papatū ānuku e tākoto nei. Tūturu whakamāua kia tīnā tīnā. Hui e tāiki e.